Hello guys, welcome back. If you're new to my channel, welcome. I'm Ranha Again. Today I'm gonna teach you how to play Dil Ko Karaar Aaya song on a flute. So this song is an easy one. Notation, you guys can get it from our WhatsApp channel, link in the description. So first I will show you which part that I'm gonna teach you today, and after that I will teach you how to play that part. Okay, so let's get started. This part. So now let's get started. First part goes like this. Ga re sa ne sa re ga re sa for two times. Ga re sa ne sa re ga re sa ga re sa ne sa re ga re sa. Okay, and then re sa ne da ni sa re re ni re sa ne da ni sa re re ni. Okay, and then sa ne da pa da. Repeat this part, whole part for two times. Okay, and then re ga ga pa ma ga re ga ga ga. One more time. Re ga ga pa ma ga re ga ga ga, and then re ga pa ma ga re ga pa ma ga re ga. Both lines once again, one more time. Re ga pa ma ga re ga ga ga, re ga pa ma ga re ga, and then sa ni sa sa ga re, sa ni sa. That goes like sa ga re, sa ni sa ga re, and then sa ni da ni sa ni dha ni sa ni, and then dil ko karaar. This line for two times. Sa ni da ni sa re ga re sa. One more time. Sa ni dha ni sa re ga re sa. After you play that line for two times, then re sa ni da ni sa re sa ni, re sa ni da ni sa re sa ni, and then
sa ni da pa da ni sa ni. Okay, and then sa ni da ni sa re ga re sa, and then sa ni da ni sa pa ga re sa, sa ni da ni sa pa ga re sa, and then re sa ni da ni sa re re sa ni, re sa ni da ni sa re re sa ni, and then sa ni da pa, sorry, sa ni da pa da, sorry, yeah, and then sa ni da pa da. That's how play that whole part. Hope you guys like this video and you guys will be able to play this beautiful song after watching this video. So let's meet in another tutorial video. Until that, keep playing, keep practice. Thank you for watching.